Hapit na pudang ting ulan, andamon ang daruhan. O kayon bungkalon ato siyang limpyuhan. Tan-awon ng sitwasyon, pagaton-an unsay itanong. Aron dako kita og harbisunon. Sa karong panahon na mangutana ta sa pag-asa, ngayon ba kita magpugas karong tuiga? Pirmi kita mangandam, pirmi gyud kita magbantay, pagtanom maoy atong kalipay. Pirmi gyud mangandam, pirmi gyud kita magbantay, pagpananom maoy atong kalipay. Pirmi gyud kita mangandam, pirmi gyud kita magbantay, pagpananom maoy atong kalipay. Pirmi gyud kita mangandam, pirmi gyud kita magbantay, pagpananom maoy atong